Selamat lemai, kita diatu benung meda Berita Iban pukul 7 lemai begulai enggau aku Priscilla John. Kitai ngelansa dulu batang berita. Perintah Sarawak terus komited nyukung pemansang semua rumah sembiang nyadi pugu penyerakup, pengelantang enggau pemansang sosio pengarap. Raban Opis Bekal Ai Menua Pesisir JBALB enggau Opis Kereja Raya JKR Sarawak benung chakah miki paip pechah sereta jalai ke teputus ba sekeda endur di Dun Bekenu. Bisi 3227 iku pengajar baru di Sarawak dirikodka naka November 2025 tu tadi. Perintah Sarawak terus komited nyukung pemansang semua rumah sembiang nyadi pugu penyerakup, pengelantang enggau pemansang sosio pengarap komuniti ti ngembuan bemacham jalai pengarap di Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Doktor Sim Kui Hian madahka sukung nya mega meri pemaik ngagai komuniti Kristian ti nyengkaum 50.1% perayat di Sarawak enggau lebih 1.229 juta kaban sereta 2,333 rumah sembiang di selampur nengeri. Iya nerangka nya nyengkaum 712 buah gerija Roman Katolik, 662 Borneo Evangelical Mission BEM, 306 gerija Anglican, 202 gerija Seventh-day Adventist, 182 gerija Methodist sereta 129 gerija Independent. From 2017 to 2025, YAB Premier has approved 565 million through Unifor to support all communities of faith. The Christian community alone has benefited 379 million through 2,258 projects under SDAF fund. These are not just numbers. They represent real improvements in people's lives, stronger communities, and continued development of Sarawak as a region that cares for all citizens in our Sarawak nation building. Tandu iya Perintah Sarawak nengah Unifor mega serius nyukung sekula mission enggau bantu ti diberi secara terus manggai 90 juta ringgit kenyau ari taun 2021 ti ngujungka 650 buah projek ngangkat manah dipejalaika ba 129 sekula mission di selampur Sarawak. Iya madah inisiatif nya ukai aja dikena ngangkat manah tikas begunan, tang pengawa meranakka puku ba rebak biak dikena nentuka sida bulih pelajar ti lebih manah sereta nempan biak sekula ti nyulut ari sukut akademik, spiritual enggau rama. Next, Sarawak is the only region in Malaysia with a dedicated government agency to support the affairs and the welfare of all non-Muslim faiths. This shows that Sarawak government unwavering commitment to inclusiveness, unity and respect for our multi-faith society. It is this Sarawak spirit that keeps us strong, peaceful and moving forward together in our nation building. Raban nembiak di Sarawak diatu udah bersedia ngesan tangkup pengawa besai nyadi aris negi ke pengawa bekaul Sempekat Malaysia 1963 MA63 sereta pejalai agenda pemansang negeri. Tuai Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Datuk Fazzrudin Abdul Rahman madahka penyerta aktif raban nembiak dalam program baka Projek Sada 2.0 nyata mandang ke raban nya majak nemu enggau meretika isu bekaul hak Sarawak sereta kuing tuju negeri jemah ila. Berebak enggau nya, ia andal nembiak Sarawak diatu lebih nemu pasal pemesai guna negap ke hak negeri sereta mantu ba pemansang ti meruan enggau lantang nyerumbak tahun 2030. It's a 3 days program di mana mereka mengumpulkan 60 orang youth belia daripada seluruh Sarawak daripada pelbagai IPTA dan IPTS di mana mereka membuat bengkel and come up with what they want to see Sarawak in the future. Jadi saya amat tertarik sekali and I was very impressed di mana mereka begitu fasih dan yakin tentang what is MA63 all about. Ia bercakap bunyinya lebuh di randau pemberita rambau pengerami nutup Sada 2.0 kena hari 3 tu tadi. Projek Sada 2.0 ti ditumbuhka Yayasan Penyerakup Sarawak YPS edisyen taun tu udah ngempuruka lebih 60 iku penyereta ari selampur Sarawak. Diatur berengkah hari 7 nyentuk 10 Disember 2025 di Kuching, program nya dilangkar dikena negapka penyedar sivik, literasyen polisi negeri sereta penyereta raban nembiak dalam pemansang Sarawak. Perintah Sarawak benung ngelangkar penumbuh Fakulti Perubat di Universiti Teknologi Sarawak UTS ti sebagi ari inisiatif timpuh panjai dikena negapka ekosistem pelajar tinggi negeri. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee madahka lima iku tebangkar deka dichiri ba bulan Januari 2026 dikena bejalaika pansik pengulih kereja sereta ngelangkar atur ti pemadu manah dikena ngemujurka penumbuh fakulti nya. So I have a big plan for this. I've been working very hard for the last few weeks. We have good response from the best university in UK to collaborate with us to develop this medical school, and I hope it really materialize. Iya nerangka raban tebangkar nya deka mantaika perambu chara ti engkeman enggau Perintah Sarawak nyengkaum model kerjasama antarabangsa, peminta guna infrastruktur sereta raban pengajar dikena ngepunka penumbuh Fakulti Perubat UTS. UTS diatu udah nyapai kapasiti penuh enggau penyampau siswa nambah ari urung 1,000 ngagai lebih 5,000 iku siswa seraya negapka tangkup pengawa iya nyadi institusyen pelajar tinggi besai di Sarawak. Kelimpah ari nya, tandu iya, perkara bukai ti diberi fokus iya nya ngangkatka tusun penuduk enggau prestij UTS ba renggat negeri sereta nasional. Raban pengajar dipinta ngembiang nembiak sekula dalam milih pakej subjek Pom 4 sereta 5 sekalika pakej A ungkup sains, pakej B teknikal tauka C ukai STEM ngambika sida ulih nguna penuh skim pelajar tinggi percuma Sarawak FTS ti berengkah ba taun baru. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee madahka skim pelajar tinggi percuma nyendiaka 64 kus nyengkaum bidang STEM enggau ukai STEM meri siswa pemibas milih kus enggau universiti kena bepanggai ngagai sistem UPU. I tell you, this is really a great opportunity for our students. And that's why we need to start to tune them to do package A, package B or package C. Package C, be careful, cikgu, because some of the subject in package C are not relevant to do foundation. Iya mega ngelalau raban pengajar berunding enggau apai indai ba pun taun baru ngambika sida nemu kaul entara pakej akademik, penetap masuk asasi sereta peluang ba baruh skim pelajar tinggi percuma. Tandu iya, nembiak ke layak bepeluang nampung pelajar ba semua universiti ke dipinta sida senutuk enggau juluk perintah nyediaka peluang pelajar tinggi ti lebih terbuka ngagai anak Sarawak. Asil tauka produk kraf jari ti digaga perayat di Baleh bisi kualiti ke tinggi sebaka enggau komuniti bukai di wilayah tu. Kaban Kunsil Negeri ADUN Baleh, Nicholas Kudi madahka taja pan jauh ba menua ulu, rakyat di menua nya ulih nitihka singkang pemansang perayat bukai lebih agi ba dalam sektor begagaka kraf. Kudi nerangka kraf jari ke digaga rakyat ba dia bisi penyelai enggau kreativiti ke diri empu sereta bisi daya meri penatai pemisi ngagai raban ke mekuhka pengawa pengelandik jari nya. Iya madahka diri gaga enggau gagit ati meda kraf jari ti digaga khas komuniti di Baleh rambau ngulu Pesta Main Adat Asal 2025 ke diatur Baleh Hydroelectric Project ba Rumah Ungkam Nanga Antawau Baleh Kapit empai lama. Kelimpah ari nya, maya program nya, iya bisi ngelalau perayat di Baleh ngiga chara ke nemban nyual enggau ngelakuka hasil kebun pengawa betanam betupi di menua ulu. Ku iya madah bala pekebun ba menua pesisir enggau menua ulu napi pemar deka nyual hasil kebun ke pasar. Rambau program nya, Kudi mega bisi meri agih penyampau RM5,000 ngagai Biro Induk Rumah Unggam Entawau dikena sida bejalaika aktiviti ke bekaul. Sebedau tu, iya kala nyebut pasal program kerjasama Sarawak Energy Berhad SEB enggau Gerempung Pemansang Kraf Jari Malaysia Kraftangan Malaysia di Sungai Gaat Nang Nemban dikemujurka seraya nyadi pelasar negapka penau enggau pengelandik komuniti menua pesisir tebal agi orang indu. Ku iya madah nengah program ke diatur raban nya, pedagang kraf jari lebih agi indu bisi peluang mai seraya ngangkatka seni kraf tradisional ngagai market luar nyengkaum ba renggat antarabangsa. Kerjasama enggau sukung rat antara rakyat, agensi perintah enggau pengari rakyat versus bengkah kandang endur endang beguna amat dikena nentu ke tetiap projek pemansang ke dibai perintah ngagai menua pesisir enggau menua ulu berjalai lancar nyerangkung di data kakus. Presiden bagi menua Bintulu Datu Nyurak Keti nyemetak madah ke tangkup pengawal Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau nyadi jematan antara rakyat enggau perintah meri penerang mutar ke isu serta nyaup negut ke kaul kerjasama ti tau nyungkak pemaik komuniti. Kuya Mada tetiap agensi perintah ke bisi datai ngulu program diberi peluang meri penerang berkaul polisi pemadu baru agensi sida ngagai rakyat ba menua pesisir. Sebab kalau tak ada kerjasama, susah kita mau membangunkan kawasan, termasuk saya sendiri. Kawasan kita orang Ulu ini adalah merupakan kawasan yang sangat jauh ketinggalan. Kita tidak boleh tidak kerjasama dengan pemimpin kita, bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan. Ia maksud ke jakunya rambau berjadi ke kurs negap ke deriba latih praktikal off-road ngau program randau bergelangan komuniti ti diatur bak data kakus tatau hari 3 tu tadi. Berduduk ngonya nyurat nerang ke perintah dekat terus nentu ke perayat di Menua Ulu, nerima akses jalai ke lebih likun serta lantang. Nyalai sekedar jalai di kemana ketikas dikena nyambung genturung pendiau pengani di data kakus serta ngelong beya. Ia mengamadah ke pengawalnya dia ke infrastruktur jalai ke mana bisa daya nyungkat tikas penghidup komuniti dari aspek ekonomi, nyerangkung memudahkan aktiviti bertanam bertupi, tebal lagi ngintu kebun sawit serta ngangkut hasil utai tanam ke bukai. Program randau bergulai dengan komunitinya bisik diguluk kurang lebih 400 ikut rakyat dari Kampung Data Kakus. Nangkan kenya 16 agensi perintah megap bisik datang ngulu programnya. Kus negap ke deribanya bisik diguluk dari baru hari administration bagi Menua Bintulu. Pengani ke dia ba empat rumah panjai di Sungai Masit Ulu Kenawit Julau diatu. Udah ngasai ke bekal karan 24 jam pengudah meter grid tembuk dipasang tengah projek bekal elektrik menua pesisir Last Miles Fasa 3 ungkup endur Nanga Ensiriang engkau Sungai Masit. Kaban Konsel Negeri Adun Meluan Datuk Roland Duat Jubin madah ke rumah panjainya nyengkaum rumah Mawa, rumah Lanak, rumah Bayang, rumah Jalin engkau rumah Jipun tik ngaul penyampau semua 69 pintu bilik serta beberapa rumah nyembuah bandur ke semak dia. Berbangunnya Roland merik terima kasih ngagai Sarawak Energy Berhad SEB, lebih lagi unit RES ngau SEB Retail Sarikai and Pakan Team, ti seruran berkenanas gawak serta komited ngemujur ke projek tu, tajapan apik mayu macam pemar. Ia nerang ke sebelah tu rumah Felix Jalin di Bukit Seri Jalai Sulak, rumah Ripi ngau rumah Sat Ba Endur Selepong, ngau Rantau Lima Mega udah ngasai ke bekal karan 24 jam maya November 2024 ngau Mei 2025. Berbangunnya Roland ngarak ke projek tu dikerembai ke ngagai Nur Bak Nanga Insiring serta SCB lebih merik tumpu ngagai Nur Bukai ngambil ke semua rakyat bak Menua Ulu bela ulih ngasai ke bekal karan 24 jam. Yang madaka pemujuk projeknya ngayang ke komitmen perintah negeri ngau SCB dekat nentu ke akses kuasa ti lebih holistik tebal lagi ngagai komuniti bak menua pesisir ke napik pemal logistik serta jauh ari menggeri. Yang maksud ke jakunya nengah sebengkah penerang bak laman Facebook hari 3 tu tadi. Tandu ia minggu sitik nyen tadi ia nerima berita mana hari penganip bak keempat-empat rumah panjangnya ti udah disikap ngena meter grid bekal karan 24 jam. Diatu meh maya kita ngintu penatai ujung tahun ngena kereta baru. YSH Motors diatu bisik ngatur pengawak berjual ujung tahun secara besar. Kita uliah meli kereta ti dikingin kati bak rega ke jalan diatu. Bertelefon terus ngagai lumur 019 232 6855 atau ke ngelawak laman web yshmotors.com pihak mega pada bak laman Facebook YSH Motors Kuching ungkup perkara bukai ke narit ati. Berita bukai. Perkara lumba gau main serta pelajar mesti dikemansang ke sebelah dikena nempa pemerti ulah enggau disiplin kemanah ngawal rebak biak. Awak kesidaknya di komuniti ke cukup penemu regas ngemerat ke pengerai tubuh serta runding. Kaban Konsel Negeri Adun Krian Friday Beliau madah ke rebak biak maya diatuk megak mesti disikap ngena bermacam penemu enggau pengelandik serta ngembuan daya semekiah ke tinggi. Ia madaka pengeludas ngagai aktiviti lumba ngomain ukai semina oleh ngansa bakat pengelandik ngau pengergas nembe aja tang nempa pengetan diri napi pemar serta penguji. Friday nerang ke rebak biak nembe sekolah kena di modal mensia ti nyukung seraya ngemujur ke peminta guna menua ngau Sarawak du diari. Bekaul pekitnya, iya madahka program bejalai lanchar enggau richah, taja pan gaya hari enda nentu manah. Tandu iya semengat enggau pengeransing bala penyereta ke ngambi bagi dalam pekit nya manah sereta ngayanka pengerembai ti positif tebal agi mantu nyungkak pemansang modal mensia ngaul semua rengat. Bisi 10 sekula ngambi bagi dalam pekit ke diatur ba SK Ulu Sebetan Serak tu. Sebedau tu, iya bisi bejadika pengawa nyerahka Geran Projek Mit Menua Pesisir MRP ungkup taun 2025 ngagai 114 organisasyen di Sitak Krian. Penerima nya nyerangkung Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Rumah Panjai, Gerempung, Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG, Sekula sereta Biro Kandang Menua. Penyampau 113 iku pekereja enggau orang ke nyual mujur mansut kediri enggau selamat lebuh penusah angus nyadi ba sebuah kedai ba ringkat 1 Pasar Besai Mydin Vista Tungku sehari tu. Penusah angus ke nyadi bepun ari premis kereban lumba enggau main nya ngujungka kedai nya angus tengah lalu sekeda unit kedai bukai mega napi pengerusak ketegal asap tebal enggau ai dikena madamka api. Ku Direktor Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Penulung Kanan Komisioner Bomba Jamri Masran, raban nya nerima kangau emergensi urung pukul 11.40 pagi sebedau raban nya datai lalu bejalaika operasyen madamka api. Tetapi sebab kedai yang bermulanya punca kebakaran tidak terlalu besar, okey, dapat mengawal kebakaran. Tetapi disebabkan ianya berlaku di dalam bangunan Mydin, besar kawasannya, okey, masalah asap telah berlaku dalam tu. Tetapi syukur masa kebakaran semua penghuni dan pelawat telah berjaya dikeluarkan. Jadi tiada melibatkan sembarang kecederaan. Okey, cuma kesukaran kepada kami adalah untuk mengeluarkan asap. Nangkan kenya pengawal overhaul agi dipejalaika dikena nentuka nadai risiko penusah angusnya di baru. Ia madahka operasyen ke jampat dipejalaika raban bomba mujur nagang api ari nyerarai ngagai kanan dur bukai dalam begunannya. Berebak ngunya, ia madahka operasyen madamka api dipejalaika pegawai enggau kaban ari 4 buah balai bomba enggau penyelamat Petra Jaya, Padungan, Tabuan Jaya enggau Batu Lintang. Naka dia tu, kebuah penusahnya di enggau penyampau pengerugi agi ditasat. Kelimparinya, raban pengatur Mydin dalam siti penerang madahka insiden penusah angus udah nyadi ba siti hari lot kedai ringkat 1 ba Mydin di Petra Jaya, urung pukul 11.39 pagi sehari tu. Ba penusah tu mega, semua pelanggan enggau pekerja mujur pansut enggau selamat enggau bantu ari raban bomba serta petugas Mydin. Mydin Vista Tungku agi dipatau lalu dekat beroperasyen bakal selama sepengudah nerima pemendar ari raban bomba. Pemujur boleh gelak berprestij International Boxing Association Intercontinental Super Bantamweight nyadi penyungkak semangat petinju profesional Sarawak Deloniel McDylan Bong tau ke Kilat Boy dalam ngangkat ke lumba tinju di negeri itu. Kilat Boy madah ke pemujurnya dia tu negap ke perambu yang muka sebuah akademi enggau gym tinju tahun siti nyenila ti nyadi platform ngadaka lebih mayuh bakat petinju. Seraya neruska mission ngulih ke gelak ti lebih besar ba renggat dunia. Kuya madah penerang silik senentang numbuh ke Akademi Kilat Boy dekat dipadah ke pun tahun 2026 ke alai fokus diberi dia tu ianya nyendia ke fasiliti latih ngau struktur program ke bertusun. Untuk gym dan Akademi Kilat Boy juga kita akan siapkan insyaAllah sepanjang tempoh rehat dan tempoh recovery ni. Kilat Boy ditemu media bak Padang Bilion Antarabangsa Kuching hari 3 pengudang rekod ke pemujur ngelaban juara nasional India Kuldeep Takar dalam Wazon World Championship 2025 hari Minggu ke udah seraya nyadi ke buliah gelak Intercontinental Super Bantamweight. Ungkup musim 2026, Kilat Boy madah ke ia dipelabak nyerta sekedak pekit besar yang kaum World Boxing Council WBC Gold Championship. Tajak pia ia madah ke timpuh belelak bak pun tahun sitiknya nilak berguna benar ungkup proses penyuman tubuh ia sebedau nyerta baru sebarang pekit. Kaban Konsel Negeri Adun Bekenu Datuk Rozi Yunus madah ke Raban Upis Bekalai Menua Pesisir Jebab enggau Upis Kerja Raya JKR Sarawak Benong Cakah Miki Paya Pecah serta jalai ke Teputus ba sekedak endur di Dun Bekenu yang kaum Kampung Saih, Batu Niah enggau Kuala Sibuti. Ku yang madah penusahnya nyadi berindi ari jalai runtuh ke Tegal arus air ke deras. Ya, iaitu laluan daripada Batu Niah ke Pan Borneo. Di orang gelar sebagai Simpangu eh, laluan itu di mana jalan terputus. Dan bila jalan terputus kerana air deras, maka paip pun sama juga terputus. Ya, inilah yang berlaku tapi walau macam mana pun pihak Jebab mengusahakan untuk penghantaran tangki air ke kawasan-kawasan tertentu di mana dihimpunkan yang nak ambil air datang ke situ. Dalam masa yang sama sekarang ini Jabatan Kebajikan juga mengusahakan untuk bakul makanan kepada yang terjejas banjir ini. Ya, jadi inilah yang dilakukan sekarang ini dan JKR dan JBAB juga sedang bekerja keras di bahagian yang terputus jalan. Ya. Mereka nak atur jalan dan juga nak sambung semula paip. Andai kata itu sudah tersambung nanti maka bekalan air paip akan ada bekalan seperti biasa. Ia berjakuk menyenyak pengudah nyerah ke perahu penyelamat ngagai beberapa buah kampung ke Tebunsak berendur di Bekenu Arimpat. Senentang gaya penusah bah di Bekenu, Rozi madah ke gaya detuk mandang ke kelai berinsur manah pengudah taka air berengkah surut, bak mayuh bengkah endur, tang sekeda endur agi tebunsak tebal lagi ke besemak ngau tasik, ti betapi ngau air pasang. Rozi madah ke pengawak matau serta bantu ungkup penusah bah diteruska. Kuya madah gayanya jauh lebih manah entik dibanding lebuh nemuai hari dua ke udah, pengudah sekeda endur endak ulih diakses, lalu dia tu mayuh endur udah ulih di tengah. Ia madah ke palan pengenduh sementara ba SMK Suai agi endur 50 ruang bilik ngawal 109 mansa, lalu 6 buah ruang bilik agi ngenduh ba PPS SK Kampung Angus. Daya negap ke perengka guna pemun bertanam bertupik di Meradong terus diberi perhati tebal lagi ngangkat manah jalai kebun. Engkau ngagak lebih mayuh jematan dikena nyukung aspiration. Terjadi ke pelilihnya bakul pemakai Sarawak. Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madahka infrastruktur bertanam tupik ke manah berguna benar dikena nambah ke produktiviti engkau ngemudah ke pengawak nganjung hasil ngagai endur ngumpul serta makin. Ia madahka perengka guna baru ke dikemansangka oleh mantuk pekebun ngangkut hasil bakal kelapa sawit ngau lebih efisien serta ndak berpanggai ngagai jalai lama ke endak agik likun di tengah. So as far as I know, in Meradong here still have a lot of farm roads need to be upgraded. So actually I spoke dalam in the Dewan also this time, urging the government to increase the funding for farm roads because this is very important so that we can help the farmer for the convenience of the farmers to transport their jungle produce from the farm to town. Datuk Ding madah ke perkaranya pengudah ngemata ke pengawak nyerah ke Jematan Batu Lapan Jalai KJD ke digagak engau kos penyampau RM250,000. Jematan baru pemanjai 4 meter pemesai engau 18 meter panjainya dekat merik pemayek ngagai 5 buah rumah panjai ba endur Sungai Mador. Unit Perkara Pengarap Bukai Unifor jadi penyungkak dalam pemansang institusi pengarap di Meradong seraya negap ke perangka guna rumah sembiang ungkup mayu bengkah pengarap Pak Ndurnya. Kaban Konsel Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing merik pengagati ngagai sukong terus ari Unifor ke mayuh mantu nambah ke perangka guna gereja engkau infrastruktur pengarap Pak Menua Pesisir yang kawam lebih 20 projek ke mujur di pejalai ke Bak Meradong kenyau unitnya ditumbuhkan. Ia madah ke sekedak gereja nguna manah turuk uniform dikena nambah ke fasiliti bakal meli kerban muzik, ngangkat manah perengka guna serta negap ke pengawak ngatur aktiviti pengarap yang kau menganti atap lama bak gereja Methodist Minghua. Last week, during the Malam Apresiasi, our Premier actually is going to increase the funding for 2026. Increase from 110 million to 120 million. So this is another good news, which I hope all the other religions in Sarawak, especially in Meradong here, they should use this facility so that they can get their places of worship improved as soon as possible. Iya bejaku munyi nya ngagai media pengudah matau enggau nyuaka pemeri uniform ngagai gerija ba sitak iya Hari Empat. Nangkan ke nya, iya mega madahka pengelurus dalam nyendiaka ripot nguna turu chukup beguna lalu nya nyadi penetap ke mesti dititihka tetiap orang ke nerima bantu uniform. Ku iya madah, pengawa nyendiaka ripot betusun, nemban enggau nitihka garis lalau beguna bendar dalam nentuka proses meri bantu sereta pemanah pejalai projek. Bisi 3,227 iku pengajar baru di Sarawak direkodka naka November 2025 tu tadi sereta bisi 1,078 iku pengajar tauka 33.4% diengkah gawa ba sekula di menua ulu. Sapit Menteri Pelajar Wong Kah Woh madahka 2,149 iku pengajar tauka 66.6% diengkah gawa ba endur bukai di Sarawak nitihka peminta opsyen subjek sereta pangku pengawa puang. Sehingga November 2025, KPM pada tahun ini telah berjaya menempatkan seramai 3,227 orang guru baharu di Sarawak. Daripada jumlah tersebut, seramai 1,078 orang atau 33.4% guru baharu ditempatkan di Sekolah Pedalaman Sarawak, manakala 2,149 orang atau 66.6% ditempatkan di lain-lain kawasan di Sarawak berdasarkan kepada kekosongan jawatan dan juga keperluan opsyen di sekolah dan juga daerah masing-masing. Iya munyi nya rambau nyaut tanya Senator Datuk Ahmad Ibrahim pasal takak penyampau penempat pengawa pengajar baru di Sarawak. Wong nyemetak nerang ke taga ngisi pangku pengawa pengajar bepanggai ngagai pemayuh pengajar pincen gawa sereta penempat pengawa baru ba sebarang maya. Ku iya madah, Opis Menteri Pelajar KPM komited nentuka penempat pengawa pengajar baru nya dikena nyukung penyikap sekula, Opis Pelajar Pelilih PPD sereta Opis Pelajar Negeri JPN ungkup seksyen sekula taun 2026. Nangkan ke nya, iya mega madahka komitmen Opis Menteri deka nentuka sekula ba menua ulu bulih pengajar ke chukup kena nyaga kualiti ngajar enggau belajar senutuk enggau langkah rapat perintah mansang ke pelajar di menua pesisir. Berita menua luar. Korea Selatan Hari Tiga tu tadi ngeripot ke dua agi kes rengak burung berpatogen tinggi ti nyadika penyampau ke dirampit ba ladang nupi manuk enggau serati musin tu nambah ngagai 10, nitihka ripot agensi berita Yonhap. Nitihka penerang ari raban bekuasa betanam betupi, kes baru tu disidik ba sebuah ladang manuk di Cheonan, wilayah Chungcheong Selatan enggau ba Anseong, wilayah Gyeonggi. Raban bekuasa benung bejalaika langkah ke patut nyengkaum nagang pemansut enggau penama, nyidik utai tupi ke tekeruga sereta bejalaika tasat epidemiologi. Berindik ari nya, Pegawai Opis Menteri Betanam Betupi madahka raban iya minta ladang negapka langkah kuarantin dikena nyeliahka pengekai penyakit ngagai endur ke besemak wilayah Gyeonggi enggau Chungcheong Selatan ke alai sekeda kes berampit diripotka maya musin tu. Berita nya tadi dikena ngujungka Berita Iban ungkup jam ke diatu enggau nya aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.